kita tuturak marpu di bagason di bagason 12 ni roa. Selawui otot tong taulahon di bagasan Lusmir Hatta. Mulai di amang perbagason nang yang perbagason di arah dunia rohamu. Nusone di netu ni huta amang penasehat sektor umum seluna kana itu no pasangan api. Nusone di dongan ketua. Mulai mah itu yang terlibat ni anu nang beberapa tahun. Alaya lah ni situasi kondisi keadaan ni wilayah Maulok terpaksa mungkin agak herat ibu-ibu. Alai sesudah ni tahap persiapan mah dibataran nama nonton kita adalah hari kedua rumah di pasu-pasu dibataran dari Pak Mata. Dapat dulu yang doang aku potong kita bisa datangi mengiru dibata. Tong kita di bagasan ay paso sa loob na. Sa diri din mga itangin kutong kumata. Hindi kutong siya buta. Makaya lagi di rumah sakit. Jadi di parabotot tabo dari yon. Tuktura to karong BPH mga pinasahat ahan na mga gitata. Na parjulo sa mga laporan siyan umum non. Konen no lubigan siyang manang siyan kepergian. Alani unang papamipomit ko kita tetap na pasangan atau sekjen umum lagi moderator di kita bukan non molo petung ngajak to apa katain awang itu molo tinggo tapi apa katai otak asal menyingkat waktu nang tersinggung di bagasan kapal rapor biasa di kita mengeluarkan kah dari dusai mulak kita di bagasan tadi itu tong pangidu di kita sebelum pos aku jelas aku anggo pengoton tetap lu bagak hubereng ala dinggan retar baru hakka pamit kiriota tetap lu beta baik dan yakka mapai lu dinggan tu pengoton pos doroha tumpe sekian bulan naik nama nuan ulau dunia panitia ada pos doroha di sini pasti lu boleh memberdaya lagi asal mah kita di bagasan terus ni rohata jelas ada di rohata soalnya majo hata nabu pasar tu kita sudi mau lihat mana kita pasar mau saya tu amat sekretaris. Jadi mula di ketua umum na mangalehon tarsongon pakatayo tuhita sa lubukna. Jadi tarsongon ra agenda rapok gudang dihita pala ditikyon nabi umum na parjulo may taringo ni keanggotaan ala na serong do na tabba dong na moru ikutong satong ikuto kami umum sedia anggota ta sesudina napaduahon laporan pengon kas tu umum buiman non dibagi huni ale odi do di bek kami alai na ketua sektor dibun nasida mai diakan na lubinayan no dibagi-bagi di mata pada alam merisi nang nang mamerek laporat tarangi. Alam mo boy sambil mah dibagi humajolo. Baru muse taringot kebijakan asa tong sa pandapot kita di taringot di situasi sahit na pala di kota semua kebijakan bantuan isongan kita na ro sahit. Ketua lek kamu juga saya lek kamu ketua sektor ala utik doi bek kami ala rong lubinen non iman lu paket dihita ala ketua sektor non na kamu to kutana sadia pada kamu sambil mari surah akka sekretaris ni sektor nasan ami agenda parapoton ima napatuluhon ima taring kebijakan isoman alana sepakat ni BPH sektor dot umum doon na kebijakan napawapaton kebijakan konsumsi manang na diak kaulaon akahabuk ni roha buman no dihatay ale unak pula gajang-gajang kalau
orang tanya jawab wala macabuk deh do pada laptop langsung lima baru muse taringok ni kepanitiaan bona tahun di Bungatta manang natong nasida nagabe KPU pemilihan ketua umum jalahiman no pinasa teknisna sakalahiman no tabigi atas sama teknisna tu kita pengumuman napapituhon taringok ni FKMB Kecamatan Rajek narong di pengumuman di Kecamatan Rajek. Jadi satu pasti boto kita ke pengurus, satu tapa boto untuk anggota matusulu. Jadi tarhola nido agenda onom. Kasihan Hamid umum mulutung perong na manabay sa sektor alena na piktik-pikting na mana dia na hurang dubi di pasahat di partikiano pinasa ma sa sektor sada maruduk may satu sektor opak nasa ma partikir tu sektor sada ulate Ako ganda ng joget tani mas tukid man urang tak at bigyan ka nga Dah, na sa jor na nagsirapot toro do di pasata mo sektor sa. ado siya sama perjulo Na pisahan mo partikeno na nagbahas si rapot tonot ta do na nagsipasaton ni sa sektor sa mang na magbalas point na pinasahat mo na eh. Lalu sih mak, yang yang usaha usaha yang umahan ini Gula lah ibahan. Isa dia mesti tahata Eh pak lo si bahan lo tu setiap sektor. Dikit betik. ya mati gua adong do PAK pandangan na Nah, itu tong na masuk tong. Bahas si rapot tonot do na nagsipasaton ni na niigil sa sektor mang na mabahas na agenda ng pinasahat mo ito na utak kasi hamit. mana bay agenda Oh iya, mana ba agenda do tong kang tong mabahas na. Dan mesti nak kita harus sudah bahas bi. saya berjuang Barang sa sektor na asing alip na. Kalau kami saya terus nasi kopi Langar Mr. Bea di sini. Nahuli. Walau nung parang karong mana bay tambay na uli. Sino buti mami sa terus Jadi mau lihat ya Pak, masalah nama tuan cek tertulis deh. So manabay na naik si rapot tonot ta di rapot godang di Bagasa Bornginoon. Siya kami sektor tolu mahubasa binaktorisada dong di pasar sekretaris umum buah-buah di grup ni BPH. Na perlu di rohanami jala macari kot na naik si rapot tonot ta jala muluboy ta putus di Bagasa Bornginoon. Taringot tu si patupaon ni Pungatta tu boru muli molo dang marhasohotan di Hutator. Jadi adong sada namasa di bulan nong salpu sian sektor tolu. Nian rodo nasida tu bagas nami pabuahon na adong rencana marhasohotan boru ni Pungatta alai buah-buah resminan no jolosaha maudaran inna nasida. Na ulima inna hami Roma nasida borngine jam 10 alai pitor mula manugut ne. HP di rohaku molohita songon nama pahutahop boru ulos do si pasahatok ta. Jadi artinya di si menjaga mengantisipasi akasi songon nama masa sepakat do habis yang BPH asa taringot ulus nanai si pasahatok tupunguan di bayar mas tok nanang siap pakai. Artinya sebulung manang na 2 bulung di bayar nang siap pakai ati tung masa si songoni muse dang talu behita boy tertapasahat asa adong terdana namar donga sahuta donga parhuduta di 2 ton tunda asing jada di huta pe lamar bungarang warni pungat tahun dari ida hita nasi sadabur na boy pas hatai mo lihat mak. Jadi mau lihat mari kita sadutna mau lihat manang di Duata. Songot siya kami sektor opat son mewakili benmaeng dorma taringot tu agenda sirakin bahwa lala bolo menurut kami menurut tahu saya diri di kemaju bahwa lala fokus tu wana tahun mehita dang ay mulut ngasing-ngasing no hatata rarak do dak saya no ay walang bona tahun kurala hatata dak saya jadi iba menurut tahu ala tong kita suara terbanyak tuh jadi soalnya masa kain budiman jadi mulai ate mah ngatar holan natapes yang sektor tulu lurangi
Lain mau sa sektor obat nak kaningan masalah tubuh na tao. Nah, jadi ima Dok ketua umum itu, dok pemilihan ketua itu, dan ada dua masuk nak. jadi ima taringok keanggotaan asa toratok dangi nasahat keanggota tupunguan PDR sektor sada 40 kakak, sektor 2 35 kakak, sektor 3 44 kakak, sektor 4 37 kakak. Sudah ke sektor saya Sektor malam. dulu. Sektor sada Benar, 40 valid. kakak, sektor 2 35 kakak, sektor 3 44 kakak, Ya. sektor 4 37 kakak. Tadi saya tanggapi jo tu si rak maras tangi-tangi kita ke anggota ni sektor saya satu kio tolu pulusia kakak Dulu Rusia, tangan aman sebatok na minggu misal tuo saminggu dah bedang pe saminggu adong do anggota ni pungata nau marhuta nasida di Kerawang jala denggado sekarang nih nangi masa belinya mangi apa hui ngok ada kalang nih tikini di Papua tu pungata minggu malam ate minggu malam abe berangkat nasida sab Senin pagi dangaran pertikia be inasa ima keluarga Manurung Bortorus Maringanan di C9 nomor 28 ala sedok jadi dulu berusia mamang jadi denggang hukum bahatami do molo tumpe dan sude anggota terlu mobi di pungatta satabi amam satabi inang nama dari situasi mahita alana sona dokoni minggu sore di pasar Senin pagi ke berangkat nasi dengan susun malam barang nasi dah barang-barang jadi molo tumpe satabi amam orang hai perwakilan sektor saya napa sahatu napa ratu nasi dah satabi bisa bangido nang sude mahita jangan partusi dengan gandung pasar tani ya nang makabindahara marsatura di si molo kurang lebih ya saya terus ada marah sifat tutur tidak sido buat mami tarik waktu anggota Allah, lihat atau pek kamu amang dah, bola jumlah nebe. Jadi kami sektor 2 jumlah anggota 75 kakak. Alai amang berpanggil kami di Tikion. Ra nomor lupa buat tu ketua umum. Si anak tak beruta si Sonna, si Tohang, si Otang. Nasida ala nunga pensiun seperti Juana. Jalan nasida be mangido nasida tubuh mata. Asa si pardohot holan yuram nasida. Ima pangiduan nasida tuhita punguan PDR ima buruta si Sonna buru si Otang. Mulai teh nauli. Ada mah. Lanjut. Balik do data yang mau Balik. kakak. Opat. Jadi mau lihat mana hida, mau lihat mana lihamu sekretaris umum, mau lihat pertikit tuh kami. Jadi manusia kami hiranau kurang pas nama, hiranau turut lobat kami. Alai dang pasti ya. Turut dulu. moro musik Nomor lah. Inang bom tapi ya. Oh iya. Ala dok kalau habis ada setai gulung mah. mantap be Berarti pas betul-betul Turut teh. betul apa? Iya, Mak. Saya di kok akan nong salpu apa? Nggak salpu apa? oh toy mak Oh tidak, boleh deh. kedua do mak Jadi ima taringok keanggotaan, Langsung bebas. langsung mah dibahas tuh nasi sektor 2 nak kaningan. Taringok tu si Sonna nak kaningan. Jadi alarong do masukan nak kaningan sa sektor 2 taringok ni anggota ta Sonna burusi hotang. Ala nong pasiu sakarejo. Jadi kung nataputus sonon holat iura men napasidoho berarti di tekeles do akka ulaw na asing napasidoho na sida. Tasongoni makibijakan mesol. Jadi pinasa ma tuhita manang na pinasa ma jutu ketua umum pandangan. Sektor. Tu sektor nasing.
Oh iya, itu semetin. Maruru malangsung tom pada putih. Semua dokter dabe maru kusu lihat ya. Oh, Nah mau lihat ya. Itu ronin na nasida tu pumata madapotong kepengurusan na aromin dani dua ti. Anggodi rohakku ni amis tadi. Holan si pardo nasida holan iuran masuk iuran ante nasida iuran 15.000 sebulan itu. Jadi untuk tekeles segala macam dan arong dan masuk kita soni panggilan nasida. Lima tong kalau lima tong. Jadi mulai sama nau tidak rohaku tidak ikut dok mana sida nian tutaringot ilu manetek molo anggota inti ilu manetek al karante tekeles bolak tu anggota inti ala molo tu orang tua dan pala alana sama-sama tamar raya do hita molo tu orang tua aja jadi masalah kita memang dodo pakapung nasing boima ala yang anggota inti lo segajang umur beta sehat panggil aku kira ispardo mana sida mau lihat Dulu na. lanjut sama. Jadi melihat tema di Partikenon sama pangiduan nak kaning siya anggota ni pungwata sa sektor 2 idok rohanami ala usia berarti manusia mana ekstinasi desedi mata he 55. 55. Jadi idok rohaku Hukuman terus dari dulu. waduh teh mulu buya dong donon ada teh impas doa do bahasa hana dang ya dang tidak suang lima itu suang Bro. ada manibang dang takas binoto rupani ba sitolopi mahami dia nona suara terbanyak imah hutolopi hami buti mak abstain tidak abstain wih Opat langsung. Ayah katulungan lo tak palay pa sa tulang langsung tanggapan niya harus nangong. Oh, ngapa hindi sudah ke BPH on lumay ngapa tidak tuson na Ay lang. dahil nakasal ay dangong ipasangabi namin na kaya dito na nakapenasya ka na tuwisok ka. Adong don notong pikiran manusia. Iya. Jadi mau lihat mah sosial kami sektor obat mulu pinikiran dah udang kolang asadong ipolana istilahnya na parsido talay. Jadi yang khusus parsi tahun itu nang kepala soal nerokon ni amak ketua sektor saya dan nakin melutung dak pala di aga na dua na di Bora Basukit barang ko tutu kepala na anggota utama nih ngomong anggota takas. Jadi mulu siapa tapos ya kami ba mangihuk ma tu sektor saya betima. Oke mah. Penasihat merati. Kalau sektor 2 nama merek mana sih deh kan? Nama ngalir kita kan. Jadi ala ngasa do tu kedua sektor sana tu opat. Jadi on asa satong diputus sebison. Mungkin mulai sa sektor 2 nang manibangi do sila makare pa sa para potono. Di pinasa matu penasihat nami. Kita mo sa pandangan asa tor diputus sobi. Jadi mulai mak dia akan mengurus sektor ada satu sektor obat semua ini dia akan mengurus umum satu hari sudah ada penasihat kalau itu kan budi kami orang dulu kami jauh kerja penasihat sektor jo langsung sektor jo mengurusi hata suku di pengurus area panggilan nak berapa juga sektor dong boleh bah boleh mana sekali lagi jadi nggak satu lupa kami itu tuh jam ke penasehat semua dia naringgan na naulime ada tak mas soal hata ni sektor opat dot sektor tulu kan sektor 2 ya sektor Saya do sektor 2. jadi tetap do mana si madhori mau tekeles tu inti diadakan aja ada mau tu na dua boleh main di putika dia tersong lima so kami sebagai penasehat tidak sama tu terus Pinasahat tu pinasehat. Pinasahat tu hita. Pandangan.
salah pesalah anggota manang na utusan anggota. Taringok ni tanggal tekeles sian anggota sektor 2. Kamu juga kayaknya pendapat. Sian ina jumolo. Molo boy ina jo. Dari luar. Taringot. Tayo na deh, dari tanggal. Jangan siapa le. Biasanya itu waktu asli. tanggapan. Terlalu mati itu son. Ala kita padat binoto sa otik. Kemudian ada. Jadi di pasar kedua sektor 2 yang memang dirawat namin di pasar ini. Jadi baru sektor 2 sektor do orang niura masih nasi. Jadi mulai ada banyak karuman yang bertanggapan. So keluhan nasi dah memang masuk akal do. Alana itu anak tengah orang sehat. Jalan kare jadi nasi dah. Jalan tinggal nasi dah pe. Orang si bata, oh sebelum mengaji mah tang mana tak begitu. Alai buah mengatat tu segera posisinya sudah semua dia. Soal di rumah namu kibiau karejo, amang. Anggu karejo lebih nang bau berdarah studi. Alai tu ngarep pe hasil pesangki bawa ni nama studi kebutuhan. Tak ngarung menepe masuk ke mengesah dia ini. Di sana ada pertimbangan ni kedua, amang nenggolan. Dia lebih sukai main di rapat sektor 2 asa Holland iuran nasida. Jalan kedua, pertimbangan naik mesti nang narong mesti calon nasida be sakit be kaso untuk beli salana ala ope kayak tipian. Jadi nang narong betong be. Kalau tiba ada sendiri mesti nak mana bilang calon nasida terbulu mengeti be. Jadi mulu pertimbangan nami, alai orang memaksa puncak karuman. 5 pertimbangan nami nabu ikut kami di sektor 2. Benar gawe dibutuh di sektor 2. Bahkan nasi dah orang dibuat. Mau lihat mak? Nanti mah binasa untuk kita umum langsung maraya. Yang kira-kira dapur maraya kita Sian. Anggota jo. Arong dope. So kamu juga siya Nina, apalagi sama. Main salina sama ini na ibagas mak. Kamu sanina. Pinahuli mak kayo na. Diba? Patapok na ka. Oo, lo. Ano siya na hama? Kamu, terpakai di kita, stop ya. Di luar sektor 2. Yung may hibul pa ni. Kalau sektor rasa nggak setul pada itu sektor dalam. Ina na di luar buang, adong naneng donon na. Asa itanyok kamu sa satik na ito sa onon. Asa ipagilupan ni Bangion. Ruas. Anggota ni Pungwata. Namar Guarson na bursi hotang on ada gol. Buru ni Punguan. Dang namar keluarga. Buru ni Punguan. Pensiun makarejo. Jadi alani dangan penghasilan. Dari ngame tua. Tung penak boru. Jadi roh tu Punguan. Mengido. Kebijakan sian pengurus mulubun yang namang tetak gawang anggota alai hola niuram. Nabuhi ko pasar. Tarima nak kingali pinabuhan ni amang kita sektor 2. Pinang itu mah tu ina mabet tanggapan. Dek kami nang 2 tolu 5 boy. Pasar to. Daruk sa luar mak. Siya nama mak. Dek kami mak. Siya nama tanggapan. Ada nggak mana bagasan? Di luar petahok. Bagi dong. Bagas-bagasan. No, lihat mau lihat emang di tas saludna, mau tanggapan siya nau.
ala anak burdo pe molo pendapat si anak olan iuran mamulu bui dus marwata marsirupa mahita ilet tua dodala tu itanon molo dok aka nalobi nahurang asa tongi ta marsurupan ima tanggapan si anak molo bui olan iuran masak 5.000 kuti mamole ate amang Ate mah, buarong tapi. Maka aman. Jadi profesor ini kan ya Kalau aman benar. mau lihat madi itu saja lah marumur sedia ala ini kok 55 sehat dong be orang sehat tadi jadi memang agak mal murado membuat keputusan di Sisongono bohama sampai kedua tuh abstain udah toh kan jadi alai tonggo di dalam membuat keputusan kita di sana kita jaga tuh karena nama nihut unang gabi on sada kelemahan di kita gabi tatulobi dia ka tuari nama nihut HP dak sono jadi memang perlu di sana namun tung dilakukan survei dia naik belum memang tang kolek di putus sonare dengkan alai belum memang di kota putus terus ini orang ciban nasau bamuro tersongon na unik siya nakapadapo nilongan jo binae ketua saya nakin anggota inti berarti ama ina yanakon oke bohang lo tabain sian sudi selani urada tekeles nomor dalan tabal 50% hona ina inangi sisana adong 2 pilihan dan 50% naik tu sektor 2 do tabain nalau pasif popon manang umum contoh adong mana masa anggota 40.000 mulu ADRT boha mulu siang halak inangi naga behakna 20 naik dosi rata sektor itu naga be manang menjawabi asa mandiri di sektor manangna radio umum majakon mulu 20 naik siang umum ima tersongon pilihan do tongol pilihan do nak upayan tang keputusan asa songon dalam agak meragam satu pilihan ini jadi ima songon siariba songon perwakilan amak pinasama tu moderator itu sudah tekeles atau mana? Jadi tekeles dari tua minimal 5.000. Pokoknya sadok beban ni yang dohon beban tahe. Guguni inangi mana tekeles na 50% mah. Sisa anak satu nggak mah. Ada 2 pilihan. Mau memang dohitan yang mandiri di sektor, tapi tanggung jawab sektor lah. Mau yang mandiri kita. Kasni sektor ini nama nutupi si 50% naik. Mau memang nana yang mandiri kita di sektor. Alai mau memang naikkan AHP nama satu umum nama kalian 50% naik. Tersangka ini mah pada apa sih anau? Binasa sama tu moderator. Cuma mulate, nunggu birah ulalate, manangio birah hita, dior binasa batu gitu mumi. Dorong so putus sebab binasa maju tuang kita sektor 2. Jadi mau lihat ya mah di kita pengumuman busroha ala nungan aking siya kami diterisokkan semua pengajian ni anggota ima buruta sonna burusito seorang jadi nakinungan mah betanggapan nauli mang tanggapan mo niyan alay pangiduan ni na sida do tuhami gumo ala nunga dikeder situasi dan kondisi na sida kurang sehat ido umban na sida mangido ulan iluran jadi mudia ka pangiduan mo yakin ya kapan dapat mui nauli mai na jelas nasida nunga be roto hai maddo nunga be nasida pensiun ngau orang sehat ia timpiadu ngisi besudi jadi buai ta na selelengun tabadala do kebijakan na bebi na tikos molo memang todo dalan tang nau do memang kita mau kebijakan nunga dong tidak saya ya jadi nauro di sini ada orang sudah diputus ketua umum kami mengido ko mos pengiduan ni buruta ini mana markuar sonna sihotan asa holan urama nasida pe nunga timpiatu jalan nunga orang sehat
ngamarumur bena sida ido si pensiun si perkerejuan ala nunga be di perkerejua pedang be tolak be gugurina sida ido ban nasida di pensiun HP nasida tinggal do be di tahun buruta si sonna ima siap kami panggiluan nami kita do mas umuat dos roha nado kita maraya rajek mau lihat gudang unang pala pagudak ku ben no bejang ala naga do gudang na do si pakanata nauli mas kami mulai pasatay ma tu tuum na kuliah keluar mau lihat mah jadi memang manibang yon tetap do buat aku nagabi nau hata ulahon na berjulu kita sebagai BPH manibang anggota na paduahon anggota iro tu BPH ikonalusan ima padibang yok kritikyon alang nga kapadalan jala tu amang ketua sekoropat pusuru tu amangi manibangi jala manukun amang suraja bubuk nong mabelu alai hasilna ilo amang ketua sekoropat tradido penasida jala mergugu dope alai panibang yok tu sisonna imana do naro molo alak bata atar borak do roha magilu molo nang konfesia baru pe jadi naro aku na panibang yonon ibagai sangkar Tuhan dia mapangidon na ima tapasal ima keputusan na iuram ma ipadalan na singi dang pola marusu ni supinota na datung mga puli be ita usi pokok na siapa puli papungo lihat tu keluarga na pada saat itu dia ita mga puli asorong be dani hidup jadi ima pangidokku jala mau tumpiak kalokok di roha oma kesepakatan iuram mamerdala ni mana unang biak kanasing doh alai pangidwa aku tu sektor 2 molo meliliku di mana yang utang dan kamu keputusan contoh mulak majo Medan dasa tanisan tong gabi tanggung optai adong dua turah di kita merdalan iu dang merdalan tulu bulat dang roh yang enggak mundurkan diri kedua merdalan iuran aliang robat teli dia enggak mundurkan diri alena sumar pungi tanuan sa taon ni mana hitan ali merdala nang garanna iuranna tong taru anggota nah tong tasikapi tu ima pangidok putang mangda ama sumar pang mulate mak ima keputusan na merdala iuranna nasing na dokoy mana kita anggota mulate